iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat tinta ikan biag. Daytoy asurat ket nagapu kan ipagayam tayo nga Romeo. Kastoy man tilinaon ti surat na. Dear Miss F, saan kami nga iso ti baknang? Sakto laeng ti adda akabibiyag mi ngem nangato ti standard ko kadagiti anak ko. Ti kayat ko ket kanayon nga isuda ti bida uray pay idi agad adal da pay laeng nga aging ga ita ta agtrab-trabaho dan. Ngem maysa kadagiti kambal nga anak ko tinakapoy ti pakinakam na. Ket tapno nalawag ti amin kastoy man ti pakabuklan na. Chanel iha, anya nga iti maawat mo nga incentive. Tasi kamat ti Employee of the Year iti kumpanya yo. Trip to Hong Kong, Mama. Ha? Tour? Talaga, iha? Itugot na kadimat, Janelle? Siyempre, di mat imbagakan ka. Ano sa dino ti ayan ko? Rumbang laan nga adda ka mat. Ni mamom lang ang titugot mo, Janelle. Papa, Oh, Janos. Agtrabaho ka mo tanasaya. Tapno makagunod ka mat iti incentive akas ka ni Janelle. Sana day dala umasasa ka iti kambal mo. Uwan papa. Papa, Ni mamam ti ikuyog mo. Tapno makapag-relax mo, ha? Sigurado na bambanugan. Nabambanog ang mga asikaso kada kayong agkabsat. Ay na, okay aklang mat. Obligasyon ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Kan maysa nasaysaya at matlaang nuda kayo nga agkabsat ti agkuyong nga agpahongkong. Enjoyin nyo ti agpasyar habang ubing kayo pa'y. Mama, dakailatan ka ni Janelle ti agkuyog. Ngamin, saan kayo pa anakapan iji Hong Kong? Sa nabalik kanyak ta ubingak pay, Mama. Bareng makapanak tumot iji abroad into next year. Noad danton ornong ko. Kasano ka makapasar iti abroad iti kasta galad mo? Papa? Amangan kitdimet no kanayon nakangaong tantibos mo. Gaputasaan ka ang makaperform anasaya iti trabaho. Papa? Tuladan na Janelle. Uray di agad dadal kayo pa kanayonan nga iso ti valedictorian. Sigamay, puro kulilat. Janos, di mo lata ko man inkaskaso dagiti imbaga ni Papa. Nairuama kon ka ni Papa, Janelle. Kan maysa, pudno mo't analalaing ka nga miti siya. Dakkel tinagdumanta. Uri naggidanta anayanak. Ay na, saan mo't kat asikat ay makuna anak kapoy. Simple ka lang nga minatao. Saan ka akas kanyak kabida-bida. Di nakpakadanagan. Sana ka sa pulang nga i-comfort nakpay. 25 kon. Duan adikada amang mangeg ko dagita ken ni Papa. Iso saanan nga issue dayta kanya? Ngam sigurado ka kagin? Ani mama ti kayat mo nga itugot ko ijay Hong Kong? Final ka din dayta a desisyon mo?
Wen, kunak lang aruden. Sige, sikat ti makaam mo. Ngam inton si kamot ti agka-incentive, wano inton makaurnong ka, agpasyartan to iti Korea, ha? Agad mo na. Di mo't day ti may sakadag iti arapap ta. Ti makapasyar iti na duma-duma a lugar iti abroad. Wan, kit amok amatong palday na. Janos, Ma'am? sikat ti ibaon ko iti branch tayo iti Singapore. Ha? Agsagana kanwan, Ang, ma'am, apa ya siyak? anya a klase ti saludsod dayta, Janos. Kuha ma'am. Jak kayat. Amangan nga no jak kabailan. Amangan no, malugi pa iti kumpanyayo. No siyak ti baon nyo mapan iti Singapore. Dakkel nga na project daytoy. Jak sa kabailan, ma'am. Kabaalam dayta, Janos. Kat no siyak tinang pilikin ka. Apay, awan ka di pa nagtalag mo kanyak. Ma'am, pasensya kayon. Ang panagkunakit, nakurang pa iti kabalak, tapno mapanak ijay. Agbiro kailangan iti sabali nga ibaon nyo, ang mapan iti Singapore, ma'am. Ang Janos, Pasensya kayon, ma'am. Jak kabailan. Oh, kumusta ti biyahe, oh? Ay na, sayang ta saan ka asimurot, Romeo. Sa nabali, tado pa ti sumarono. Masigurado nga do pa ti incentives ang maawat ni Janelle. San ka di, iha? Ay, uwan pa pa. Anya ti amo tayo. Ang mga nun ni Janus tumot ni adda incentive na. Awan latamu ko ni ti dadya tao. Aywan gayam. Ayan ngay ni Janus, papa. At iti trabaho na. Kinuna naman itay nga overtime. O sige, papa, mama. Urnusak pa'y dagiti gamit ko. Adamat la ka di pasalubong yung kanyak. Taimbilin ko a ref magnet, Julia. Ada ka di? Siyempre, ada. Amok ngamin a koleksyon mo dagita. Iso agim matang nga. Magyaman ha, Julia. I can stand to fly. I'm not that. Hoy! Ha? Ay, makakigkigtot kami. Ano tararamidam dito silid ko? Anya ginamwak? Nga, anya? Saan mo kanu nga inawat ti promotion mo nga agpa Singapore? Ay, dayjay. Ay, uwan, jak inawat. Ngam apay, sayang ti oportunidad. Ay na. Anya ka kadi. Singapore dayjay. Puro foreigner ti i-handle ko. Kastamat dagiti tattao a meeting ko. Anagga po iti international companies. Dahit nga rod kat. Sayang, nagdakkel nga opportunity. Saan nga amin kat maikan iti kasta at tsansa. Ay, Diyos ko. Maipakitam kumamot kan kini papaan nalaing ka. Saan ka nalaing, Janel? Saan ka fit iti kasya trabaho? Naragsaka ko niti kastoy trabaho. Kontento ako na kastoy kapintas ti trabaho dito Pilipinas. Ay, anya ka matan, Janos. Anya ka kadi ang klase ti tao. Sigurado saan da ka nga ikan iti kasya nga offer. No saan mo akabailan. Uston, matitilang ang tilapayag ko kun ka. Tinasayat, istoryaman kit di. Idinapan kayo di Hong Kong kan ni mama. Yakamukan ka. Makapasurun ka ang kasarsarita. Oh, may promote ka manen, iha. Talaga proud akan ka. Thank you, Papa. No kasta dakdakelan ti obligasyon mo. Wan nga rod, Papa. Iso ka sa pulak ti ag double effort. Oh, salamat, Janos. Papa, Kano ka matamay promote? Manunatawan mo iti trabaho. No anya ti posisyon mo dinang rugi ka, isupay laging kaita. diya kaya ti may promote, Papa. Anya?
Okay ako niti kastoy, papa. Ay, unay kamatan. Kontento ka ni kasta posisyon mo. No awan sa pay urnong mo ta nagbasit sa amat ti sweldo mo. Romeo, husto daytan. Adda tayo iti sangot ti makan. Dahito'y tumat ngamin nga anak mo. Romeo, Ni papamat, husto ko man dayta. Ay, kontento ka ni kasta trabaho, Janos. Saan ka ginastusan iti panagadal mo? Tapno kasta lang ti maragpat mo, ha? anya ka ka di Romeo. Kunak mat, adda tayo iti sangot ti makan. Pasensya kayon, papa. Sorry. No, Jack, maabot ti standard yo. Dahito'y ti tandanam, Janos. Awan anak ko anak ka po iti pakinakam na. Nawatam. Janely, adala man ti rabi eh. Apa, di ka pala maturo. Papa. Adda ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Kanya da ita. May papankin ni Janos. Apa ni Janos? Amoyo ka di ang mapromote ko man iti trabaho na. Actually, ijay kumapay Singapore ti pangipanan ti boss na. Iso ti mang handle iti office de ijay. Ang di na inawat ti offer. Ay, nakapoya talaga ti panagpampanunot ti kapsat mo. Ay na papa, ikatinyo kumanday tapa nagsasauyo kini Janos. Saan anak kapoy ti kapsat ko? Ay, pudno! Adayo nalalaing ka nga miso. Agkambal kayo, ang madayo na sirsirib ka. Talaga dakal tinagdumaan nyo. Papa, saan da kami kuman apagdiligan? Papa, agduma kami kini Janos. Ngamket di, agpada kami nga adda kabailan na. Wano mako na at talento. Saan lang ang asyak tinalaing, wano adda muna. No ararigan, nalalaing paikit din ni Janos ngam iti siya. Iso na laang tadi na kaya't nga agawon ti atensyon nyo. Simple laang ngamin atao ni Janos, papa. Napukawan sapay ket din iti talak iti bagina. Takanayon nyo mat ngamin nga ibaga anak kapoy kan nakapsot. Ngawan amo na. Ket daytan tinaimula iti panunot na. Iso nga uray adda ko man napimpintas nga offer iti trabaho na. Di na awatan. Ngamin, ti amo na, ket talaga adi na kabailan. Nakwa, iya. Papa, agkabsat kami kini Janos. Saan da kami kumaapagbalinan nga agkompetensya. Ipatpatag ko ti kambal ko, papa. Kadyak kayat asaan aparehas ti trato yo kada kami. Agpada kami nga anak yo. Iso asapay ko ma, tapatas ti panangipatagyo kada kami. Janos, once in a blue moon lang adumting ti kasta nga opportunity. Jack nga rod kaya't insan. Okay, dito yan. At dayta ka man insan. Ay, daytan jikon kunakan ka. Idi da mo, binagaan na ka ni boss tayo, amayasan ka di Singapore. Ang di mo kinayat. Dak kabalan ti kasya, kadakkel ti trabaho insan. Ita, di mo manan kayat. Sayang insan. Libre a 6 months training iti abroad. Na makalpas ka ti training. So, sigurado ma-promote ka iti nangat nga to a posisyon. Dumakal pa ti sweldo. Kaya nando ti agbalin nga incentives mo. Insan, career advancement daytoy. Di mat ko na makayat mo ti makaurno nga dagos. Kaya saan ka kadi nga agar arapaap ang makapan iti abroad? Nabayagan dito ang arapaap mo. Sana insan, akadwam ti kambal mo. Insan, dakkel atulong dito ikan ka. Hindi mo paluspusan. Sayang. Sigurado a secured to mo ti future mo. No bilang laeng. O, Janos, umuna ako na rumuan, ha? At da ngamin meeting na. Masapol ang masapa ak iti opisina. Sige. Oy, ti balon mo. Ang mga numalipatan manan. Ayun, gaya. Amom,
The best ka talaga ang kambal. Iso nga ipatpatag ka unay-unay. Inak manin paggigilan, ah. Naka-reserve iti agbalin a girlfriend ko day tanya. As if ever since awan pa'y inyam amom ang nagbalin a girlfriend mo. Ay na, nakado ka man Alam ki din ti balon mo, taingkan. Ang mga numala daw ka iti meeting mo. Yes, sir. Mapanakon. Janos, iho. Ha? Papa? Dahito iti usuot mo itawan. Ne, anya day ta, papa? Kas makita mo. Long sleeve. Kagat-gatang kulay ti dayta. Plinansya ni mamam. Papa? Dayta ti isuot mo kat ibagam iti boss mo nga awata mo ti offer na. Ha? Kasano yung naamuhan, papa? Kinasarita na ni insan mo adan. Kinuna na adi mo manan kayat nga awatan ti offer nga ag-training kay Diabron. Pa, amangan ngamin mo. Anak ko. Sorry Pakawanan na kumano kanayon ka tagtagibas si Ten. Kan kumpara kan ni Janelle. Di gamin kayat ko. Ket mas ag-effort ka pa'y. Diyan mo, amadigayam tinagbalin a resulta na. Tanapukaw mo ti panagtalag mo iti bagi, mawano ka ba alaman ako? Iso sorry, Wen. Papa? Amo ka na laing ka. Kaya deserve mo dayta a chance. Iso pangasi man ako. Awata mon ti offer da kan ka. Manipod idi Miss F, nagbalin kamin anasinged iti anak ko. Masansan ti panagbanding mi asang kapamilya. Masansan ti ipapanda iti na duma-duma a lugar iti abroad. Pasaray ikuyog da kami met nga agasawa. Ngam gapo ta agsalog met ti pigsami at dadag iti gundaway nga kayat min ti agbati dito'y Pilipinas. Ngamin, marigatan kami metten nga agbibiyahe. No addaman pagbababawiak ita, awan sa bali, no diti panang tagtagibasit ko idi iti anak ko, nga rumbang nalaeng, apanang papigsak ko ma iti pakinakam na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Romeo. Ken ka pagayam, Romeo. Kas naganak, datayo ko matirumbang amang tarabay, kabayatan ti panagdakkel dagiti anak tayo. Datayo ko matirumbang amang papigsa, iti pakinakemda, iti anyaman nga aramiden da. Datayo anaganak ti mang suporta, kadagiti amin a plano da iti biag. Ngamin, datayo anaganak ti pangalalaan da iti pigsa kan kired ti pakinakemda, tapno sarang tenda, dagiti panubok iti biag. Alakastan pagayam Romeo ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.